Samilangso Development Block Hinpen, Northeast Council under 30% Central Sector Scheme Pen, Numati Constituency Angkang Havarara Aphan, Amrit Sarawar Kesom, Lapen Self-Help Group Hot Isi, Lapen Anganwadi Center Ahem, Ihum, Kikim Gerangji Aphanpura, Pini, Karbiang Long Autonomous Council EM Ritesh Enghi Dengpen, Long E, Kesom asai, Dengpon. Numati constituency pen EM Ritesh Enghi hided penabangke penangan RJ kachelar thekpon long. Athe EM Enghi sangho Karbiang Long Autonomous Council long ini dundet pen tovar me lang pendang lok ke ongdung kachingthur warsai rara long an palipon tanglo. Lason thought si pinile thota Northeast Council under 30% Central Sector Scheme pen then arong pathu aklamalong self-help group ahem isi lapen then arong Bhalukjan Havarara Aphan Anganwadi Center isi lapen Inglong Kiri Dingso terang arong along Amrit Sarawar lapen Rongbongkro arong lapen Kangthilangso Hurnat langso along Amrit Sarawar asai ke dengpon ji Aphanpura pini EM Ritesh Enghi pen long eke sompon asai dengpon tanglo. Bangso kachingthur warsai keklem ponalong kechok che dota thek lasi alang litum satami bangso along lang dun pen kepa kengdun lapen anparta komane tum bangso asai keklem along kapasik sagatum jongsi dokok posetami alang litum hin pensi lang chari dunang popusi EM Enghi sang hopen raraphan than paretekan jong nona bang ke litum dak mesen pen nang litum kaddu beta nang lang dun no kam ki claim along sita melo konane road comdet sita melo ma drawing ating pen chok chelang sita melo tumeli tum mangke lage monon pi komane abang pu jongsi pene kichini kang tung dolo pulo dalang litum honda pakeng no tase nang litum silang unang po kaddu beta komane jongsi kam ki claim along kapasik sak dun no pulo te pasik sak dun de dia bhan mangke kaddu beta la so responsibility bang enang ko non den arong ahawara long kachingthur asai kedeng along koson si rar tum kachingthur warsai ke long ponjima bangso long bangsi nilituma hinpen sai dengpon lo lasi pini den arong ahawara long NEC scheme pendang lo Amrit Sarawar lapen kapre kachingthur asai kedeng ji aphansi pini long e sompon lo puta EM Ritesh Enghi pen ningje ponthu tum dak kachingthur dak den arong ahawara tum aphan pulat kang pu long ate mene menang am sorlo self help group tum sitamelo alang litum ke claim ke da maning hang do bepar baha sitamelo lapen la son thak se dak rong arlo sitamelo Amrit Sarawar pula so scheme along dak rong sor tum tame ko son si kereng ya war sai sitamenang awar sai ke long ponji aseni tum non ke claim ke cheng ponlo la sila guideline apu thakta ni tum bhana so kupisi सरकार पे ना सो गाइडलाइन अटेंग पेन नमेदा कमिटी दोलो असी कमिटी तुम सिदा मेलो लाके क्लेम के दामी सिदा में अलांग लितम द चिसिकलो असेला सो टेंग पेन ले क्लेम पोन पुले दे तुम रोंग रूपरा किचिंग थुर दुनजिया वार सायसन से के मेसेना वार साय सी थेकदम लो Bangso asai ke deng ho Tourism Department Board Chairman Dharam Singkro Samilangso ITDP Block BDO Junali Nath Numati VDC Chairman Britain Mahila Lapen Kasa Dunmaipu Bor Singkro Anparta Rat Cyclem Bangpu Bangphiatum Chetong Dunsi RDP Dun News Report Karbiang Long Live